pokaż, jak bach robisz. Ale to najpierw musisz wstać i później bach. No, bach zrób. Bach, bach. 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 Jeszcze? Bach. Bach. No jeszcze. Bach. Teraz, no, teraz ma. Bach. Hop, hop, bach. Bach. Co ta mama robi? No pokaż. Buziaka. Pokaż bach, jak robisz. Bach. Nadusia, zawołaj wuja na śniadanie. No, zawołaj. Słucham. Chodź. Am. Buja, chodź, am. Słucham. No i jeszcze raz. O. Nadusia, Nadusia, powiedz żaba. Powiedz żaba. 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 Zostaw. Żaba. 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 A powiedz mamusia. A powiedz tatuś. Jak ładnie skoczyła. A powiedz Majusia. A powiedz ciocia. A powiedz Julka. A powiedz dziadzia. Powiedz babcia. Babcia. A powiedz kosz. Powiedz kotek. Podwórek. A powiedz kotek. Powiedz chusteczki. Tam są chusteczki. Powiedz książka. Powiedz kotek. Powiedz piesek. Powiedz piesek. Powiedz piesek.